saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ kwatya nĩwatinda nesa. Ava nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩna Sharon Ndinda nũkũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko na anĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Joyce Kasimbi easya Masakũ nĩ ĩmwe, Masakũ vendeka mũuo, yu ũmanthwe maendeeo makwatĩkane. Kaunti ya Masakũ nĩyavingũa nzĩa ĩmwe ya ũkolany'a wa koti. Minista Kũyũ nĩwakũlya maovisa ala meũthũkũmĩthya nzĩa ĩĩ masũvĩe mũtandĩthya. Maseneta ma aka nĩmaũũya nĩ kaũ wa mĩvaĩ kwongeleka vaa Kenya, measya mũsumbĩ nũmakwatĩte mbau kũmina kaũ ũũ. Na mũndũ ũmwe kũtiwa nĩ thayũ ĩsesonĩ ya kũomboa nyũmba ya ngolova 11 kauntinĩ ya Mombasa. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ Mwandu, Joyce Kamene wa Kasimbi, nĩwũmbanĩa ngusanĩsyo na kaũ ũla ũendee na kwonekana mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ. Aiweta kana kaũ ũũ nĩ aivũ kwĩ kaunti na ti waĩlu methonĩ ma mwene nthĩ, na kya vata nĩ kũmantha nzĩa ya wĩw'ano na kũsisya mavĩtyo vate kaũ. Aineenea kũya Matũngũlũ nthĩnĩ wa ndambũka yake kũkomana na makundi ma amwaitũ, Kasimbi easya kana ndeĩsa kũsilĩla ũla ũvĩtĩtye kana ũla ũtavĩtĩtye ateo Masakũ nĩ nyũmba ĩmwe na kũkĩlya ithokoo kũyĩsa kũtethya kaunti ĩno. Boniface. Kumana na kaũ wonekie nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi aweta kana ũũ tiw'o wĩkwatyo kana kĩla kĩkwatiwe kuma kwĩ atongoi ala me mbungenĩ ĩno, na kĩĩ maendee na ũtwaĩĩsya kĩte sula nthũku kwĩ kaunti ĩno ya Masakũ. Nũndũ ve kĩsanga kĩhapenĩie ĩyo nthĩnĩ wa County Assembly yitũ ya Masakũ. Inatũtanĩthya ona vanini. Eka nasye nũndũ wĩthĩte ũendee na tũna expectea ta atongoi nĩ meũ put their house together. Ĩndĩ ĩla syĩndũ syambĩĩa kũ escalate ũu, weethĩa nthĩnĩ wa mitandaoni, nthĩnĩ Kenya mzima, ona ti Kenya ĩtĩsĩ, runinga ii syĩthukĩĩaw'a ndunianĩ yonthe, nĩ kĩndũ kĩte na shoo nzeo na vanini. Aiweta kana we nde ũmwe kũkwata mbau kana kũtũla mũtĩ, elesya kana kya vata nĩ kũveta aivũ ĩno na atongoi aya kũthengeanĩa vamwe na kũneenanĩsya mathĩna ala mekũmbĩlĩte ũtongoi wa mbunge ĩno, vate kũkĩlya kaũ kana nduuthĩ, maũndũ ala maendee na ete makũlyo maingĩ. It was very disappointing. It was disappointing. It is shameful. Nĩtĩendaa ona maikwatana manene. Nũndũ nakwa ndilikĩla ngambĩĩa kwasya ngania ewe mũseo, ngania ewe mũthũku. Syana ii syonthe sitũ isyĩkĩanĩwe vamwe tiĩtĩwe to our senses. Ta atongoi, nĩtaĩle come back to our senses na tĩka hold our horses. Na tũkekala nthĩ tĩkekũlany'a nĩ kyaũ kĩĩ kĩvikie vandũ va ndunia yonthe, Kenya yonthe wĩthĩe tĩ kũũ kwĩkũlanw'a ĩ, ako masyokie kĩla kyoonekete Makũenĩ ĩvinda ya kĩvutha kĩvwana. Iyo ni makosa na ni makosa sana. Ona etha nata wĩkĩkĩte, kaũndũ aka kaũkĩtaa kũomboa. Twĩkale nthĩ tũneenanie. Vala vaendete, vai vandũ na vai ũndũ ũtakosoa, ũkalũngwa, ũkaĩla. Nyie nĩenda nyũmba ya Masakũ tone yĩendee nesa, kwĩ mũuo, mwene nthĩ aendee na ũthũkũmwa. O ĩngĩ weta kana ngusanĩsyo ithi ti matambya maseo methonĩ ma mwene nthĩ. Atongoi aya maĩlĩte ĩthĩwa ngelekany'o nzeo kwĩ mwene nthĩ ũla wamanyuvie kũmatongoesya na kũmathũkũma. Ĩla woona kwambĩĩa ũkalakalu, ona mwene nthĩ akatia tũ mistake, ambĩĩa ona na ala mavu maitũ. Kweli national ĩthũkya kwĩsa ũtw'ĩkĩka, nayo kaunti nayo yĩkĩte ũtindisya, ũtindisya. Apana. Makwatane. Tũkwatane ithyonthe. Kĩla kĩũ hail speaker, nekalĩlwe nthĩ atavw'e. O ĩngĩ iweta kana itumi ila syumĩlĩtw'e sya ũmũng'uthũla spika kĩvĩlanĩ iinamba ĩthĩwa syĩ mbĩanĩu, na no nginya amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ maumĩle ũtheinĩ na kũelesya mathĩna vate kũvithany'a. Yu kekatĩĩwa ĩ, nũwonetwe kelĩ, katatũ, kana kethwa ve kĩndũ kĩseo. Na nyie thĩna ũla nĩwie mũno wa kwasya aide wake. There is no secret. Aide wa mũndũ. Ona wenda aide yaku ethe e sister aku, ethe brother aku, ethe kana kaku, weawa nũnengane aide mũndũ ũla ũtrustĩte, ũkatia na handbag yaku ũtavĩta nayo. Tĩnengwe itumi ingĩ nye nũndũ nĩsyeteele. Nĩ kenda ona etha nĩ tũmini ithyĩ ta atongoi, twĩkale nthĩ tĩneene na speaker, tĩelewe atw'ĩkie mũtongoi ũtew'a andũ, ũtew'a nĩ kenda aelye. Nũndũ nĩtĩenda governor na MCAs onthe, kĩla mũndũ akwete laini ũla wake athũkũme. Namo mainenga speaker nake wĩa wake athũkũme. Kĩla ũmwe mathũkũme. Mũvĩla ũsindawa goal na kĩla team yakwata wathelelo, akathelelo ya, tĩka score. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matungulu nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwĩsĩla ũtongoi wa Mwandu, ngavana Wavinya Ndeti nĩyambĩĩsye nzĩa ĩmwe ya ũkolany'a wa koti w'onthe kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ndĩvi sya license sya maviasala kaũntinĩ ĩno na kũolela atandĩthya mũkuo wa kũtambũka mũno kũĩvĩa license ii. Aineena ĩsesonĩ yĩĩ, minista wa kĩnandũ Onesmus Kuyu nĩwakũlya maovisa ala mekũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ nĩyaĩla kũkua mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte mateũmũvinyĩĩa, aikũlya ene nthĩ namo kũnenga ĩvinda yĩ laisi maovisa ala mekũĩkĩĩthya kana ĩseso yĩĩ nĩyathũkũmĩthw'a. Betty. Aineena ĩtina wa kwambĩĩsya walany'o ũũ kĩsionĩ kya Mũlolongo Ũkamba wa Mavoko, minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kaũntinĩ ya Masakũ Onesmus Kuyu nĩwamenda maovisaa ma kanzũ kũtũmĩa nzĩa mbaĩlu ila maũsukuma atandĩthya kwosa mavalũa moo ma wĩa mateũtũmĩa vinya. Wakati tunaenda kufanya hii enforcement, let it be done with humane face. Ifanywe na nini? Tujue tuna deal na binadamu, tusiende kuharass watu. Na pia nauliza wananchi wetu, na wao wajitokezee walipe, wasiseme wamekuwa harassed. Tuko pamoja? So hii program will roll out in all the 40 wards, so that by end of this year tumemeet revenue target yetu. Nake avisa mũnene mũvĩanĩ ũũ Mike Otieno nĩwaelesya vata wa walany'o ũũ ta kũthengeesya ũthũkũmi kwa mwene nthĩ vate kũthi mwendo mũasa kũũkwata kana kũĩvĩa mavalũa ma ũthũkũmi. We are here today flagging off our Operation Revenue Mashinani, one-stop shop. We are in the month of enforcement. We've heard from wananchi on several occasions. They are saying that sometimes they travel a long distance to get to our offices. This initiative has now enabled us to get the office to the mashinani, near the wananchi, so that they can be able to pay and renew their permits, they pay their land rates, their liquor licenses, and all dues for the county. It will be a fully pledged office, and they will be able to move into this tent and ensure and get all their services, the county services that they need. Eventually, we'll ensure that wananchi get their services at their doorstep. Machakos iko automated. Namaanisha nini? Kwa ku collect ama kwa kuchukua ushuru, tunatumia system. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kwa kulipa, unaweza tumia paybill number, yenye unaweka invoice number, unatumia USSD, na pia kuna citizen portal. Tukitumia hizo njia tatu, pesa yote inaingia kwa kikapu moja ya county. Namo atandĩthya ala mavika ĩsesonĩ yĩĩ nĩmatũngĩa ngavana Wavinya Ndeti mũvea, maiweta walany'o ũũ ta ũmasũvĩĩa masaa na ilovia syoo. Mimi ni senior citizen wa Mlolongo na niko na biashara hapa Mlolongo. Mimi pia ni landlord na niko na biashara ya restaurant, na ningependa sana kuwashukuru sana our able governor, Honorable Wavinya Ndeti, kwa kutuletea hii huduma ya kulipa license kwa hii eneo letu la Mlolongo. Tulikuwa tunateseka sana, tukienda Athi River tunatumia fare, tunatumia masaa yetu mingi, lakini leo tunataka kuwashukuru vile mmetuletea hii huduma hapa, na pia vile mnaanza kufanya operation, tumeona hamjatuharass, mnatuchukua kama watu. Hapo pia tumewashukuru. License registrations zimeletwa mpaka nyumbani, hakuna kulipa nauli, kitu cha kwanza. Hakuna harassments wakikuja kwenye biashara zetu kutujulisha. Wanatuelimisha kwanza umuhimu wa kupata license hizi kwa biashara na ambavyo tunaweza kuzipata kwa ukaribu hapa nyumbani. Walany'o ũũ wĩkwatĩw'a kwambĩĩw'a nthĩnĩ wa wodi syonthe syĩ 40 kauntinĩ ya Masaku na kwaĩlya ũthũkũmi kwa atandĩthya onthe. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV nĩtawa Betty wa Mwania. Dr. Daniel Yumbya, ũla nĩ director wa ngwatanĩo ya IMRA, kana International Medical Regulatory Authority, nĩwakũlya nthĩ syonthe sya Africa, na mũno kwĩsĩla mĩvĩa na mbonge sya ũiiti, kwosa na ũito mavata ma athũkũmi ma mĩvĩa ya ũiiti na ũima wa mwene nthĩ. Yumbya asya kana matakĩtalĩ aingĩ nĩmathamaa nthĩ syonthe, kana nĩmathamaa nthĩ syoo kumana na mathĩna ma mĩsaala kana mawĩthyũlũlũko mate maĩlu ma ũthũkũmi. Ayasya kana wendekethyo ũla wĩvo wĩsĩkanĩe ta Abuja Declaration wĩasya kana kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kya budget sya silikalĩ syonthe waĩlĩte kũtetheesya kwaĩlya ũiiti, kũnenga matakĩtalĩ ũtũĩka mwĩanu, vamwe na kwaĩlya mĩsaala yoo na mautĩĩo. Boniface. Ndakĩtalĩ Daniel Yumbya elesya kana syĩkalo ithi sya matakĩtalĩ vamwe syĩ sya kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩla matakĩtalĩ, na matakĩtalĩ amwe kũlasimĩka kũthama nthĩ syoo na kũthi ũmantha wĩa nthĩ ingĩ ila syĩendee kana ila syĩ kavaa. Nimekuwa hapa mjini Abuja, Nigeria, mahali ambapo kongamano la madaktari wa Afrika wamekuwa wa kikao maalum cha kujadili jinsi ambavyo tunaweza kushughulikia madaktari ambao wanahama kutoka katika bara la Afrika kuelekea bara la Europe na Uingereza na Amerika na kwinginiko. Aendeea kũelesya kana matakĩtalĩ aingĩ mathamaa ĩla makwata mĩsaala ĩtameanĩtye kwĩanana na ũthũkũmi woo. Jambo ambalo limetokezea ni kwamba madaktari wanahama kutokana na kutokupata malipo wanaopenda, na kwamba madaktari wanahama kwa sababu ya kupata mishahara ambao wao wenyewe wanajihisi ya kwamba hairidhishi, na hivyo basi wengine wanakwenda nje kwa ajili ya masomo. Wanapomaliza wanapata kwamba huko kuna nafasi za kazi. Kwa hayo, kwa sababu hizo, wakifika huko sasa wanapata pesa za juu zaidi na wanapata marupurupu mazuri. Kumana na kĩĩ, aweta ethĩwa nthĩ syonthe nĩsyĩkwatĩa mwamũlo kana wendekethyo ũla waumiw'e myaka 10 mĩvĩtu nthĩ ya Nigeria, wa kĩla silikalĩ kũtila kĩlungu kya 15 ĩũlũ wa ĩana kũvathĩĩa maũndũ ma ũiiti, ũũ nũtonya ĩthĩwa wĩ ũsũngĩo wa kũtũa mathĩna ala mekũmbĩla matakĩtalĩ nthĩ syonthe. Na tumeamua vilivyo, ifuatavyo, kwamba serikali za Afrika zote, wizara za afya in particular, wanapaswa kushughulikia Abuja Declaration ile ambayo ilipitishwa miaka 10 iliyopita, kwamba wizara za afya zinapaswa kupewa 15% ya budget zile ambazo zimetolewa na nchi zao, na wamependekeza kwamba wizara za afya zishughulikie madaktari ambao wanahama waweze kureplaciwa, na madaktari ambao wanafanya kazi wapewe mishahara mizuri na wapewe marupurupu kama vile magari na kupewa loan za mortgages ili waweze kujenga manyumba yao. O ĩngĩ, kĩkalo kĩĩ kĩendekethya kwĩthĩwa na imanyĩsyo sya ũsomea kwĩ matakĩtalĩ nthĩnĩ wa masivitalĩ kĩvathũkany'o ma vaa Avilika, no kana makwatae maũvundĩsyo o kũla matonya ũthũkũmĩa kana matonya ũkwata mawĩa. Kwa hivyo imekubalika kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha hata collegiate training katika mahospitali yetu, ili madaktari ambao wanafanya kazi, medical officers katika hospitali ndogo ndogo, waweze kupata specialist wa train hapo hapo, ili waweze, wakimaliza waajiriwe na hayo mahospitali. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo limependekezwa na kongamano hili kulingana na presentation ambayo nimeifanya. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũndũũme ũmwe nĩwatiwa nĩ thayũ ĩvindanĩ ya ĩseso ya kũomboa nyũmba ya ngolova 11 kĩsionĩ kya Kona Kilifi Bondeni, kauntinĩ ya Mombasa, ĩla yĩtwaiwe kana ĩwetiwe kwĩthĩwa yĩ mũisyo kwĩ ene nthĩ. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nasir, nĩwaelesya kana mũndũũme ũũ oonekie nthĩnĩ wa kamera sya CCTV ndatĩkanĩ 3 itialĩte sya kũlivwa nyũmba ĩĩ, ayasya kana eka kĩkw'ũ kĩĩ kyalivotiwa, no nyũmba kauta syakũnĩka o vanini kumana na kĩtetemo kĩla kyakũsĩwe ĩsesonĩ yĩĩ ĩla yatwaiwe nĩ maovisa ma KDF. Angela. Aineena na aandĩki ma maũvoo ovisinĩ wake, ĩtina wa ĩseso yĩĩ ya kũomola nyũmba ĩĩ, ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwaweta kana mũndũũme ũsu nĩwavikĩie kũmbĩwa nĩ nyũmba ĩsu kavindanĩ kala yeethĩwa ĩyomolwa. Jambo la kusikitisha, tuna CCTV footage ya kuwa kulikuwa kuna mwanamume ambaye kwamba jina lake anaitwa Yusuf Ali Abdi, alikuwa katika jumba lile, na baada ya madakika kuingia katika jumba lile, ndo jumba likawa lenye kuanguka. Nia na madhumuni yake, alikuwa anataka kwenda kuangalia nyumba ili aweze kwenda kuinunua. Atahojiwa yule askari ambaye kwamba alomfungulia mlango, na kando kumhoji, department ya lands wako na instructions ya kuwa wajaribu kuweza kusafisha pahali ambapo kwamba tunajua sehemu ya mwisho Yusuf kuweza kuonekana ni sehemu hii ndio iwe ni haraka zaidi. Na department pia vile vile wameweka necessary arrangement ili kazi iweze kufanywa masaa 24. Baada ya masaa 24, masaa 48 hadi 72, tutaanza mpangilio ili tuweze kujenga sehemu ile. Nassir nĩwaweta kana ndatĩka 3 itialĩte nĩ kana nyũmba ĩsu ĩvikĩĩe kũomolwa nĩyo mũndũũme ũsu woonekie nĩ kamera sya CCTV, vala waweta kana nĩmakũvikĩĩa kũkalaata ĩseso ya kumbũa ngalĩko ĩla ĩyonekete nĩ kana kũmantha mwĩĩ wake. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, hakuna athari yoyote iliyotokea. Ubomoaji ule, hakuna nyumba yoyote. Nyumba ambayo kwamba iliweza kuumia peke yake ni nyumba iliyoweza kugusana, na yeye mwenyewe huyo nyumba yake alikuwa amefanya extension ya ngazi, na hiyo ngazi ndio ambayo kwamba imeweza kuathirika. Nyumba zote nyingine zilioko katika sehemu ile ziko salama. Na vile vile ni kushukuru mashirika ya kibinafsi, tunaweza kushukuru pia masipitali ya kibinafsi. Tulikuwa tumejipanga, lao lolote likiweza kutokea, tuwe na nafasi ya kuhakikisha ya kuwa hakuna atakayeweza kuumia. Department ya fire ilikuwa iko on standby na tukahakikisha kwa yote yako sawa. O na wĩ vo, Nassir nĩwaweta kana ĩtina wa ũkunĩkĩli na ũla ũkũvikĩa kũtwaĩwa nĩ nzama yĩ mwanya na ene ianda maũndũnĩ ma waki, nĩmakũvikĩa kũmosea matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao na ala mavikĩie kwaka nyũmba ĩsu mataatĩĩte mĩao. O na wĩ vo, yu ene nthĩ nĩmambĩĩe ĩseso ya kũsyoka mawĩkalonĩ moo ĩtina wa kuma kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, vala yu sivitalĩ mũnene wa Coast General wawetwa kwĩthĩwa ũkavingũwa Wakatano ĩtina wa kũthesw'a nĩ kumana na kĩtoo. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwakũlya ene ianda kĩvathũkany'o kũtwaĩsya ũkunĩkĩli kuma umo wa myaki ĩla ĩvĩsaa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Ilovi ta Kĩkomba na Toi Market, na ĩtina wa ũkunĩkĩli kũnengane wendekethyo wa ũsũngĩo wa kũtũa. Kindiki aneena kĩ kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atandĩthya 400 ala makũnĩkĩte nĩ mwaki ũũ kũmatetheesya kwambĩĩa maũtandĩthya moo yĩngĩ. Easya kana amwe ma mawendekethyo nĩ kũthĩnĩkĩa vata ũũ nĩ kũseũvya masoko maĩlu mena syĩndũ syonthe vamwe na nzĩa sya kũvosya mwaki. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũneena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atandĩthya kuma kauntinĩ ya Ilovi, mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki nũwetie serikali ta ĩnenganĩte mwolooto wa kwĩka ũkunĩkĩli kũthia na umo wa myaki ĩla ĩthĩĩtwe ĩũvĩvya masoko mũsyĩnĩ wa Ilovi, wĩvo soko wa Gikomba na ũla wa Toi. Going forward for Gikomba, I think Toi Market and a few other markets that have had repeated incidents of fire, we must go to the root cause, and therefore the president has directed the relevant agencies to investigate and the causes of these fires. It doesn't make sense to imagine that all these things are accidents, because they keep on happening year in, year out, and therefore that work is ongoing to make sure that we get into the root of this matter and resolve it once and for all. Kwa hivyo, ĩmwe katĩ wa mĩtalatala ĩla serikali ĩkwĩkĩa no kenda kũmina thĩna ũũ kwĩanana na mũnini ũũ wa mũsumbĩ nĩ kwaka masoko manana, na vala masoko 10 mekwakwa kauntinĩ ĩĩ ya Ilovi. Wanabiashara wa viwango mbalimbali wako na nafasi ama mahali pazuri pa kufanyia biashara yao. Hiyo ndio bottom up economic transformation. Bottom up economic transformation means that even business people who are having small businesses, micro businesses, medium businesses should do their trade, their businesses in a dignified place with amenities, with all the facilities that they require, with water, lighting, good infrastructure. And that is why we are constructing 400 modern markets across Kenya. 10 of those markets are being done within the city of Nairobi. Kumana na mwaki ũla ũnavĩvisye soko wa Gikomba ĩtukũnĩ ĩmwe mweinĩ ũũ, atandĩthya nĩmanakũsĩĩe wasyo mũnene vala serikali yathana kũmakwata kw'oko. Mambo iko na wakati wake. So siku ya kuomba kura ikifika, hata sitakuwa na suti, sitakuwa na tai. Mimi nitabeba ma t-shirts, nitavaa sijui nini, tunyoroshane na wale wengine. Kila mtu aseme vile alisaidia watu ya Gikomba wakati walichomeka. Si namna hiyo? Ule mwingine aambie watu ya Muthurwa ama watu ya Marigiti vile aliwasaidia wakati alikuwa na nafasi. Si namna hiyo? So we are not worried. What we are doing, we are doing what government does. Government helps the people to reduce their problems. Once we finish constructing the markets, we will hand them over to the respective county governments to run them together with the traders, so that we will not be having this issue of fire all the time because of the quality of our markets and the amenities, the facilities that are available in our markets. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Lina Mũsangi metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo mbeange. Vilingi wa Maũvoo. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya ene nthĩ kuma kĩlio mbungenĩ kya Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmendeka kwĩsũvĩana na vanene na mbũsĩ na kũla kũtw'ĩkanĩte kĩw'ũ kũsiĩĩa mĩisyo ya mbanga sya kĩw'ũnĩ kavindanĩ ka mbua ĩendee na ũkũsĩĩwa. Aineena na andĩki ma maũvoo, Vincent Munyoki nĩwenda silikalĩ nene na ila sya kaũntĩ kũsianĩa na syao ila syĩ na thĩna ila itonya kũete mĩisyo kwa mathayũ ma ene nthĩ mbanganĩ mayingĩanĩsya mbũsĩ. Onesmus. Doctor Vincent Munyoki wa ikundi ya Vincent Munyoki Foundation nĩwakũlya ene nthĩ na mũno ma kĩlio mbunge kya Kitui West kwĩsũvĩa na kwinganĩsya mbũsĩ ĩvindanĩ ya mbua. Eneena na andĩki ma mũvoo, Munyoki nĩwaweta kana mũisyo wa mbanga sya kĩw'ũ nĩ kĩndũ kĩtonya kũsiĩĩwa, na kwa kĩtumi kĩu enda ene nthĩ mesũvĩane na nthongo sya kĩw'ũ vamwe na mbũsĩ. Nĩtwonete oyu kwĩna mbua mbingĩ na mbũsĩ mbingĩ syambĩĩe kũlika syĩna kĩw'ũ. Nĩtũkwamba kwamba ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kua mbua ĩsu mbingĩ mũno. Na ĩngĩ, nĩtũkũthuthya aĩmi oyu nĩ ĩvinda ya kwambĩĩa kũĩma na kũ prepare mĩũnda yitũ na kũvanda. Tũvande mbeũ ĩla yaĩlĩte, tũvande mbeũ ĩla ĩkũlikana na short rains, tũvande mbeũ ĩla ĩtonya ũtumĩsya maũsyao maseo mũno vyũ. Na ĩngĩ, ĩvindanĩ ya mbua, tafadhali, nĩngũmũthuthya ta mwene nthĩ wĩ vala wĩ, ndũketĩkĩle kũkĩla mbũsĩ syĩna kĩw'ũ. Ndũketĩkĩle kũvĩtĩla vandũ ũte sure ũndũ vavw'a. Wakitya valavala wĩ mwanangĩku ũtwaĩtwe nĩ kĩw'ũ, tafadhali turn back, kava ũkathi a long route than ũthi short route na ũtwawe nĩ kĩw'ũ. Ambĩĩa kwĩsũvĩana, twende ũima waku wa mwĩĩ is everything. Your life is everything. Tafadhali, twĩthĩle twĩ take care of ourselves. Let us take care of ourselves. Tũikavĩtĩle vandũ vala tũkwona ve risky. Munyoki nĩwendaa atongoi vamwe na silikalĩ kũĩkĩĩthya mĩsyĩ ĩla ĩtonyetwe nĩ syao mbũsĩnĩ kumana na imwe kwĩthĩa syonanĩtye ndalili ya kwenda kwomboka nĩsyaseũvw'a no kana ivetangĩe ene nthĩ mũisyo mbũsĩnĩ. Let us not take an affordable risk. Ka risk ĩla tũtaĩle kũla twĩteka. Nĩkĩ ũvĩtĩla vandũ wĩsĩ nũtonya ũvalũka? Ũte sure. Vĩtĩla vala wĩ 100% sure nũvĩta. Tafadhali, let us watch everywhere. Na ĩvindanĩ ya mbua, twĩsũvĩe mũno vyũ. Twĩkethĩwe na so many deaths nũndũ wa kũtwawa kĩw'ũ, tafadhali. Ĩngĩ nĩwendaa asyai kũsũvĩa syana ĩvindanĩ ivingĩte masukulu na kũeka kwitũma mbũsĩnĩ kana kũla kũtw'ĩkanĩte kĩw'ũ, na enda itũmĩe ĩvuso ĩsu kwĩlilikany'a kĩla masomete masomonĩ moo ĩvindanĩ me nthĩnĩ wa ũthũmũo. Syana ĩvindanĩ yĩĩ sivingĩte nĩ ĩvinda ĩngĩ ta asyai kwambĩĩa kũmathuthya, kwambĩĩa kũmakũlya, mambĩĩe kũvindĩsya ila goals me nasyo, mambĩĩe kũmanya w'o maĩ na mawĩku meva term ĩla ũnathelile. Nĩ ĩvinda ĩngĩ ya kũ restructure their next term. Nĩ ĩvinda ĩngĩ ya kwambĩĩa kwĩvindĩsya. Tũikeke syana syĩthũmũe ĩyoka, syĩnavinga mavuku, sivingie sukulu, syambĩĩe kũendeea na kũsoma, syambĩĩe kũendeea na kwĩthĩwa syĩyũmbanĩtye mĩtianĩ ya masukulu syavingũwa. Ĩngĩ nasyo syana twĩ keep busy, tũitume mũũndanĩ, syambĩĩe kũĩma, sitetheesye asyai. Syingĩ na tũitwae makanisanĩ, tũitwae makanisanĩ, tũi encourage kũthi makanisanĩ as much as possible. Kenda ĩla mũĩkĩĩo woo nũendee na kũgroweka. Namo vaya ala amũika twĩ vu nza, naitũ twambĩĩe kwĩthĩwa twĩ responsible. Ĩtwĩsĩ nithyĩ viongozi ma ũnĩ. We are the leaders of tomorrow and we are the leaders of today. It is a high time oyu twambĩĩe kwĩvindĩsya ta amũika, w'o twenda ata? Twambĩĩe kwĩvindĩsya ta amũika, what do we are fighting for? Which Kenya do we want? Twenda nzĩ ĩvw'a ata? Twenda uongozi ũvw'a ata? Twambĩĩe kwĩvindĩsya that as the youth. Kenda wĩthĩle ĩla tũkĩte vaya ĩvindanĩ ya kula, twĩ vo na twambĩte kwĩthĩwa na ũima wa mwĩĩ. Na ĩngĩ twĩyende. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na tũimĩnĩa, Mũsumbĩ Doctor William Ruto asya kana nthĩ ya Kenya nĩyendee kwaĩlya ĩseso ya kũtwaĩĩsya ũtandĩthya wa Kenya nĩ kenda kũseũvya mawĩthyũlũko maseo ma kwaĩlya ũtandĩthya. Ruto easya silikalĩ ya Kenya yendee kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte ũtandĩthya kwĩsĩla ikundi ya Kenya National Chamber of Commerce and Industry kũĩkĩĩthya ũtandĩthya nĩweethĩwa laisi. Kũtwaĩĩsya aineena kĩ kavindanĩ ka kũvingũwa kwa ũmbano wa World Chambers Federation Africa Summit 2025 mũsyĩnĩ wa Ilovi. Africa is becoming more connected, more innovative, and more entrepreneurial. Our success will depend on how prepared and committed we are to embrace this fast-changing future. And I want to thank all the other participants from across the globe for making this very important step to host this first ever summit in our part of the world. Among the world's regions, Africa has every reason to be optimistic. Our potential is undeniable. We are the world's youngest continent, home to a growing population of well-educated, highly skilled young people. Our lands are rich in untapped mineral wealth, including those critical minerals that are essential for global industrial transition. We also possess the largest areas of uncultivated fertile land and the vast reserves of renewable energy. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Twĩ na Sharon Ndinda nĩwamwona ũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya, na nĩ mũvea nũndũ wa ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩaĩ.